Bwswi busu song, mama mami song, o busukni bagwi tini khusi da tongbai? Khusi. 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 Duno digin khusi. Chup khe tongni, belum bai thang tongdi. O cake ralainai norokni bwskango. Nok jotono asugwi. Mama, line khe asugwi, nok opor rok asugwi. Ang kaini khai, ang khai. Hari ke binda tam tai jokai kon hari. Tinta se bai choi kha. Tu side babu rok tu de. O cake ni, cake rana ikha, biyang soika. Oi baba phaisi de, cake rai da ang thaka do tata, ang thaka. Hade de hade. Hi guys, jotono no phung kaham. Tini phung aima se aske siyari bangkha, aske siyari bangkha. Mwa. Hingke tini hingke to ani cheraini achaima sal palainani hinwi tongo. Tamni hingke bini aswk kwdwkma wngkha, eme 1 bosor kakha mwtairok kaham kwrwng khe tongmani bagwi. Takswk jora tei kaham kwrwng tongo, hingke thwiyasakni bagwino bini life eba bini swngcharo chwngsacha pohor wngwi tongthok ani cherai, ani bwslani. Abono chini surimung hingke bini nana dadu song jotono khusi, hingke amoni bagwino tini bini achaima sal palainai tongo. Hingke aisidi sidi mwkhang sujai ang hingke siyari bangsukha ani ma aswk khe naithok view ang nang phunukgwn. Naidi ko. Aswk khe siyari bangkha. Hingke abono hingke nai tongdi, kwrwngwi tongdi tini ani video no. Hingke tini video ang just ang aswk to shoot khai manliya. Tamni hingke mo bade 10 minutes ang shoot khai tongo, hai phano nongno ang omo hai khe sakha ta. Tamoni bagwino birthday rogo aswk ang borok kwbang kwbang no shoot khai manliya, tamni hingke ani time se kwrwi hai diba. Aboni bagwi hingke mwnai songbo phaio, tophano borok bo aswk video khaijakliya, haini yang bwsano, ani bwsano nailaio, hingke yang bupha bo yang yang thanani busy, aboni bagwi je ang phuru masak nongno phunuknai, hingke aboni bagwino naitoknai tini ani video no. Jotono khaidi kwkwi. Ayang rogo. Waisa video khaisiri. Ayang asuk bai kha. Asuk dokha khe yatra. Ang nogo ye. Wngkha, wngkha, wngkha. Puilano, tini December 19 tarik, tei December 19 tarik o tini chini, ani buprang rok twi Rustom tei bini logi song tei bini cherai, 1 bosor kamani tini birthday hwnwi khlainai hwnwi je chonglai borok nok nukhungo joto bini buma bupha tei bwswi busu song jotono phaijak oro. Ayang naisik naidi bini bwswi yang buphani digi bo tongo bwswi busu tei bumani digi bo bini bwswi busu song tei takhuk bukhuk rok tei parani joto jaiti gusti rok phaijak. Tei tini borok je uansukmani mote no tini ano swkang bari borok bo janok jakno tini December 19 tarik o phai manjak phaidi kumui hini sajak ano bo. Aboni bagwi ang bo tini phaikha khatung khajak kaino tini o ani buprang song bini chwraini birthday khlaina hinwi. Aboni mote no sal kaham din kaham Kaitor bo tonmani bagwi tini omo hai jora o borok nokni bwskango jotoni bwskango no tini borok tini birthday bini chwrai kaham kwrwng tini Isor kaham kwrwng tonmani bagwi no bong chwrai kaham tini 1 bosor laimani pore tak 2 bosor yapri sanai tini siming o 2 bosor yapri sanani bagwi borok tini khatung khaja wngjak cake raya kho chwng tak cake ralainai o cake ralainai norokni bwskango. Tei bongni sak lama o, tei borokni nukhungo, tei bongni bebak poribar o, Kaitor bo hamari khai toni thung. Borok chwraini bumung kha Orhan Debbarma, tei buphani bumung kha Rustom Debbarma. Bumani bumung kha Julika Debbarma. Borok Bumani para wngkha ang Tulasikor digi, buphani para wngkha oro Tulasikor Athuk Tisa parani bumung, bwrwini, absa kwlwini bumani bumung, tei chwlani buphani para khai Poddobil. Belai hambai norokno bo, aswk jora kaham manman bagwi, tei din bo kaham tini, bini achaiman din, chwng phari pal khai tabuk cake no ralainai. Are cake ralainai chwng. Or han. Mum sok rigadi. Chwng joto pal khe hinlainai do. Birthday. Birthday ni kan. Iko oro di de. Basani, o basini phan tam de. Kaisa chalu khai rigadi. Samne aro tong. Ini kumnya ari rigadi. Kinara momlight dong, kinam to wen gunda, a torch light do. Norok no singani. Mama, hinjana kuma. Kisa swng nai ano. Bwswi bwswi song, mama mami song, o busukni bagwi tini khusi da tongbai? Khusi. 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 Duno digin khusi na ble. Khusi, khusi. Chwng pal yapha khorop lainai phadi. Khusi. Bwswi bwswi song jotono khusi. Tei norok phainai takhuk bukhuk rok joto khusi da o birthday ni bagwi? Khusi. Belai hambai norok no. Mo hai kheno teibo bosor bosor. Sade. Bini bagwi bahai khe tang. Hai de. Niya khuda. Niya khuda. Tati lesu kan ni yak son nai to sumo ni roti ke bam tong mani. Hingkai bukhuk bai hinlai sini. Tong mani kho to ma bosu do. Connection. One kg stone, stone nanti. Amung dor kari maya ba phacha. Ranai, ranai, jong, ranai, tabuk. Sal kaham, achaima sal kaham, achaima sal kaham, achaima sal kaham, achaima sal kaham, Orhan Debbarma, achaima sal kaham. Char, char de, char de. Nwng nahana ba, nwng nahana char de. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you, Orhan Debbarma. Happy birthday to you. Bini dadu songno char de. Bani jotono. Jono kisa kisa tugui de. Jotono bini dadu songno. Jono kisa kisa hai, tugui de. Tugui de, kisa kisa. Chwng phari joto yapha khorok lainai pal khaiye. Belai tongthotok tini. Yang bwsani achaiman birthday 1 bosor kamani bagwi. Tabuk tini siming bo 2 bosorni yapri senai. Yo 1 bosor kaham kwrwng tongma haino tak 2 bosor bo kaham kwrwng tongthong Isor. Bini sak lama bo torthani lokthani rogo tei buma bupha tongno bo kaham tongthong tei bongni nukhungo poribaro bebakno kaham khai tongthong. Tei omo hai kheno bosor bosor khlai tongmanani. 1 bosorni mung buthari sidi. Ari khe tongthina. Bisai thitu. Bwthaliya ta swngkha. Bwkhe bwthari khaya da. Swngkhe bwthaliya ta. Bwthar ma sa tang kode o. Are? Kisi de kon. Hingke chwng nogo thang cake bagla sinai tabuk. Tak thalai tongo. Paikha. E komo sosi mo khati ri gai ko. Khati paikha da bo. Amo kha pati ri liya. Hai biya da. Imo siyong khe sibai kha. Kam rok khe khlai liya na sikang bari ya. Khati liya da bo. Khati liya da. Khati ri de. Abo khai. E dolo khati ri de. Khati liya da bo. Bwrwi khulok bale khain chiri ya mo. Motor ya da. Mokol ogo nang nuko. Yay! Ching ching kuning ching kuning. Belai hambai chini birthday program orono paikha. Nde. Ade sing tak cake rok chalainai. Mai rok chalainai, kebo mai rok tei ta thamai de mui kothok kothok mai kothok kothok songya. Jotono chawi thamai na nangnai. Kebo khoroksa phano chai ta thamai de. Birthday ni Hai tlamo phunuknani hai de ba. Naituk sukang kothok. Taku anchu. Mangkhe. Cake ko. Bisna le ekdom naithok khe rijak borokni. Birthday cake. Hamya ta.